Aphlc between Central Committee called this press conference. So let me read out the press note. Here's the press note. Date 30/11/2024. Location Aphlc office, Depu. Subject: clarification on misleading allegation against Sri J.I. Kathar, IAS retired President of Aphlc. We, on behalf of Sri J.I. Kathar and his supporter, strongly condemn the baseless and misleading allegation propagated by the Tuliram Ronghang-led BJP government and certain other political parties regarding Mr. Kathar recent appeal for peace and harmony in Karbi Anglong. It has come to our attention that Sri J.I. Kathar press statement has been deliberately twisted to create confusion and malign his intention. Let us clarify. Our president never advocated for granting permanent settlement to Kuki immigrants from Manipur in Karbi Anglong. During his press meet, he explicitly called for providing temporary relief to a scattered Kuki families who have fled the violence in Manipur. He emphasized that these families should be accommodated in relief camp to ensure their safety and well-being. Once the situation in Manipur normalized, they should be sent back home safely. These remarks were made purely out of humanitarian concern, reflecting his unwavering commitment to peace and harmony in the region. It is disheartening to see this word twisted by the BJP-led administration and certain opposition parties to mislead the people and divert attention from the real issue facing Karbi Anglong. Furthermore, we would like to address the role of the Autonomous State Demand Committee Youth Front. Instead of holding the Tuliram Ronghang government accountable for creating a riot-like atmosphere in the district through its divisive politics, the ASDC Youth Front has resorted to targeting Mr. Kathar. This not only reflects their misplaced priorities, but also raises serious questions about their intention. It is important to recognize that our President, Sri J.I. Kathar, has consistently called for unity among the people of Karbi Anglong, urging them to maintain peace and harmony amidst external tensions. Blaming a leader for appealing for calm and humility is not only unjust, but also a clear attempt to polarize the community for political gain. We urge the people of Karbi Anglong not to fall prey to these fabricated allegations and to see through the malicious agenda of those who seek to divide the region. Sri J.I. Kathar remains committed to his vision of a united and prosperous Karbi Anglong, where peace and justice prevail over hatred and misinformation. Thank you. Nili arling mani yana. J.I. Kathar akihai episode sa president press meet ingil. Akihai Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council alang le hinben. Kuki Atum han eviction potu pota kiran hutsi alang li. Arat Amei piang sinding kel. Halabang solam India Today along kami tokpon kudlo. Lasu penapot hinangan apene akuki itu lapen ingoa kedu kama kati sundul. Athema kidamtang ahur ani ahur furkimo le langdam potai itum thekdam longji inglong akheng bong kepaci bohong kepaci chok hemme pacikai hin
apran ke charmut lahai pena job itum ingloa ke itum aphai nang jung piglo ta pen itum along di minute asong si helong itum ingloa ke ate karbiang lo ke pen ingloa so tum celang pet si hembrek ki hang kolam ke det angkang bi tum chini lu hala bang so autonomous state ki hang ni sibek pen hang lo bodi itum lo na prangi bonta itum da ingloa ke itum jong si ning sipet pen dode polurante itum autonomous state kelong bang su jongji hala so kepalong le det je phansi bang bongo sena RSS tum bidi kang le kam claim si itum karbi na kuki karbi na dimasa karbi na rengma lapson aron nang asam pachim hong pacharu akam ke claim pi khanjar langam serang karbiang lo ke second highest population ko matlo lagi bongali itu sita latum ben pini ani tuhan people lo pacharu gida bangi bidi men si kam ke claim bongali tu men itu mo chibhong chengcheng na phuban kali sita me pini ani alang tum halo ke ong nai itum karbi adun ke aphai ke ong nai ke bongali bihari tu halo la tu chini nasi ingo ke panding isi ke pabe deja phansi bang RSS bonga sena tum kam kemo non ta alabang so pudura roha ki hai alam thi kana job karbi le kian bo ko pene ka heno tak atu mana ke jabi angin do la so bena job sila posol ka heno tak atu mana ke pa jablo le deja phansi episode sa president pen parsi president ing lo la pen nana to media ho no da ninje kadu lo alo pene paper of appeal support people of asolam kanina oke la posol ka heno tak atu mana ke pa jabi deja phansi angin ninje la ben bang so president do pen BJP la RSS lum jai ka tharapan ahok alam dip joisi akahino lam hara along ke banji apan tung kan ke social media along jepang jar pil lam ka du be jai ka thar ke ene kuki do handar din ke chak ya pas ala ni kam ki klem ahema kurle pachbi pona kon ta ke ni tum lo adha thoma sida ahok pe alam ki dip joya pansi khalaso BJP tum kam ki klem nasila bang so lam nilitum bini ke kedam tang hu ASDC youth front tum ta press meeting ni lo la pehla BJP ki ja tum ta me press meeting ni lo ala tum han ka counter dunji ala tum han lamboi ki pi je phale pi ni tum press meeting kan gali sita la baso press meet kan ni ke ni tum rat kar bian lo rat phan ahok alam ke pachini je phan pen ahok rat le pang sai na ko phan sin ni tum bang pa klang phan sin tum press meeting kan lalu alam ka mu hebli इंग्रजी में तनी गेलो kedam ta press meeting lo ke jai ka thara kya ke manipur ben ki ba akuki akhe to phan karbian lo long le phelang ding klong pekna bole ala ni kani kali sita manipur lo ala ni tum kisung ki pholo hadak ron ki do ben pot ala tum kachi pachong ye phansi lata karbian lo bang la sila tu phan no ma ki plungjui bala tum eviction ala lam thi ku pilo ne klan no na por ke inu responsible person CM ke alang ke kama thapa mekansi ajara sonda tingkan bichi orang dia pol lasi ja ke thara kha ala ni kani gal bhalo je la tu phan ilo badin relief camp bi pinanji relief camp bi lo polo tangte latum abang do jam dam jam jilu lalo polo tangte la relief camp bi kilo polo tangte apor ating ben mo eneta manipur on tame tumon kang sound nang klain jidya manipur on yung si ada a situation of bang na ing samlo pulonte latum phan kunat pe sikre bang mahala tak thot latum han pedam thu be menji lason na cycle mo pulonte esi indigenous alam nang klang si itum inglo akhe ko alam nang klang si kidu kisung kechara do no ala ko alam nang klang si ala itum kukia khe danta itum phan ani nang samji itu han mesen bolage bang kisung ke pohut ke kachine dunai gali bang kisung ke phul ke itunda un anpen acha company ke cerap dunai ke itunta arrest de bolage that adang pi ang bongta la solo ngong te kunale chupa chona ko hala da son kirap lagi tu thiklo ko muslim media no lasi latu phanda relief camp ki bi lo relief camp ki bi la ke permanent settlement of gali ASDC youth from Lumnenji that relief camp below podela to legalize the purpose again di la si relief camp ko alam alam chini ne ta hala bon la so bel pose sun kan yedo relief camp la bangso auto meaning ke la ke temporary settlement la chini ne permanent settlement kali la si alang to phan kukia ke to phan da ki ba tumana phan to phan relief camp BC la to apora tempen mo manipur pachitoy
padam tu pamelo pote itung kar biang lo mate isin nong me nang klan mesen ilu tu ngapha laso phansi jaya ke thara khai kaninje se tame pini arni alang ye phanga kaprek alam si non social media lo ki pon bom ason sin thekang lo BJP tu lasi hala ASDC front na ningi lagi latu phan jaya ke thar dim ke chak nahi bukan ni ke lagi chok che are dim chak nang ji pole kan ni kali ni repeat lem lo support rat le pasena athema jai ka thar ke ake hai ke alang li kama tha karsik ba me pe sala bang solam than lo je in lo athe ang bong ka chamu ka bi de chia pang sala ni ke kan ni apen alang li bha koi pi thalo ke political ali phansi ki claim da pe bi thana non pura roha ke hai jong si angtan ki ba manipur ki ba apuki tumo phan lada relief camp salam pi pa me pen dagra pa me ben apor thing ben pachidam thulu kolonte alang li sali lo huji alang ya leadership mission of si puthuji jai ka tala kha ke langdam pamilo bolte alang tuhan ise suggestions ki pidong ke messenger pha no la bangsolam ninje pen tudara roha ke hai tum BJP government tu la tuhan relief camp thik pamela ten pamilo polon kumala le gelo buge obviously kana tum sali lo purge kar belo ara sali lo purge asile ke political game han kuma thanani bonda khian mo ka chabu to kopna ko join nisi jai ka tala kha ke la bangsolam ninje lasi kar biang ara tum la chini dam te menanji kukia kai dum han manipur ke ba akukia kai dum han da permanent ke na polam le alali kane kalik lai klar ta alam lapen handa alam tu press meet kido hu la youth from the press meet yes youth from the press meet kido hu ino Pherengke arjun ladi lasi alam kardinu hu asong se arjun lo mane kusong se la ya pene kusong inflation ki bat lo kardinu hu kalang ku pile ne inflation ke ba situation bu selang ni non uttor burbilo alam selang different camp on 1971 hu Bangladesh apne Pakistan hu awar hosi aron hosi bongali tum da uttor burbilo ke bang hosi landam selang itum da klang galo hala so ron hu bongali tum da ki bang hu latum han jongsi relief camp thik bidet boson hedi latum pini ani uttor burbilo chirai de japol relief camp thik pi boson de hala suhut latum han mon ke tangol gedi lage ron ing samol ke de Bangladesh dan Pakistan ke lasi hala so aron ke tangol ge hala uttor burbilo ki ba bongali tum hanta ko na mesi ga ma hada pen patam no ko bi bolo tu to no pe mi je bolo athe relief camp bi lo bolo tang te tum dam jam do jam jilo ke de longi de chirai de lo ke sida no so relief camp bi be bolo tang te la ke do jam tam jam bol ka ning hang ning sir ke long te chirai po exactly how 1971 hu the bongali tum ke ba hota la so relief camp ki thik pipi pe la poksi piniani uttor burbilo ke bongali mo chirai dalo visual so sa chirai dalo hala ka phire mi hala highway alama thapensi episode sa mai puji ai ka thak ke la bangsalam ninjil lasi kar biango arat le la bangsalam ke pang sai na alang tu han tum lamboy ki pi police me aho alam rana thing tum ke waje pasi tum la bangsa press mina hang lo alang tu han relief ben pedam tu pamelo ko tela ke tu han messenger itu correspondent isia pondin ke mesena padai tu han cheklan ko sita non so se eviction fun fun ko mane kaddu be pola de morla sa ko the ultimately ke lake ke so ko se wala ko yang rindu Keseluruhan peplang tu dia pasti jaya ke thalai ke haike alang li step memang bilu. Kesirat bang le lalai pang sana atau le rat athe kan bingung arah tamai ke cini lo ke cini pusong lo masih alang le pang sana. So kan sendiri na tuhan presbit nang tuhan lo. Masih nang tu me kupene kan dunia sondok tak ada tamai. Mata tahi mana ban ninja lo ASDC youth from tu. Je lano la tu phan manipur ke ba apke tu phan jong si relief camp bikolo kolonte la tu han ke pachu ke jundia phan di la tu ka tu ka khorcha komalo ke dikoge usi ke ni ta ka biang lo ning kon sakuri ka be ke tolong le se hangju usi ASDC youth from ninji ne klang ga no de ala tu ma statement na posi hi isialam ke tu chini do ra chini do de ka biang lo duppi lan ba ke ka klang ga ba ba la pen la tu phan relief camp lo ki bi tu phan ke pachu ke pinjun dia pa khorcha ke ka biang lo termas council khorcha na ni lagi khorcha na ni lagi home ministry men jo se lang chingki do bolo de la ka the pini manipur lo conflict ke lagi ka du bi india det angkang ke theklo la chini la lagi la so ko thak chingki than ke government me se banda ke la biji ki chu ju no ban ke kadu ke samata lagi government na rabi lagi karbino termas council tangkapi gende ke just karbino termas council
Atum asai itu yang mengenai tentang adim pe dun pen kadu kabe athai lanun pen kosong kopi ma security ki pun le halah itu colo be lasi mahuna ne jela kiba atum han 1000 aku ki tu ma ta kecini ne 1000 abe to 1000 benar to latum han tak din chak lo pun tante relief camp bilo pun de ki chuk bil apcha do an करके मेरे home ministry पे लचिंग किलो pun te lake खर्चा के लोग लगे आगे dan la du la tu landam lason और चिकली की बात रॉन की तो हूँ कोपिले किस्सुम की फौहू लासन है रिलीफ होने बाद तो मान के गवर्नमेंट आके रापी एग्जांपल कि रामतान कोविड होता सोना था लोगी कोविड अब के दो होता गवर्नमेंट आके राप दो मावे दोनों लेकिन नॉन आप की तो मान लदा बिलो पोलोंते लातुमहन के पेचुली दुनिया फांसी के माथा की सुन के लगे क्वेश्चन मसे आवे लगे जस्ट लाइक के माथा ताप लगे Pengkaci adhok memang kaci ni tahan begini, deh. Adhok memang kaci ni tahan begini. Lasi, latung kan asal tin la forja kami government ni sudah berlaku lagi, mampu dah lagi. Karena terus masuk tangkai ini.